Hallelujah. Na God na help our oga. Because now, when I go greet my father, I greet Peter Obi. Wait oh, wait oh, wait. Hello, sir. Hello, hello. Hello, hello, hello. See, respect your ministry. E don go. So I go keep wetin I wan talk. To say dey here, I for tell am wetin I wan tell am. And you wey you know am, help me tell am. I notice that e do go to programs back to back now, even when dem no invite am. If God do am, if God do am say e win next year, if we find am for church, in case you look me say this Akpororo sef, you no know me. You no know me. I dey fear talk. To say I dey alive, I for dey fear. I don die since, since. I no dey bother fear again. Pastor Paul, listen to me. E get one slang wey dey reign now. That slang dem dey call am, "We are outside." Daddy, listen, one of my friend wey dey shout, "We are outside," e match poison yesterday. E dey inside house now. Listen to me, you no get money, you dey pray for long life. Who want to dey feed you? If you wan die, die. No stress us. Listen to me. Na you no get shape. Na you dey order wetin Beyonce wear online. Now dem don bring the cloth now. You don wear am now. You look like Iya Rainbow. You come dey say, "This is what I order and this is what I get." No, na your shape. Na no meet up with wetin the designer sew. If your shape na for wrapper, tie wrapper. Listen to me. Last 8 years, I go remind you. Last 8 years, how many of una buy Titus sardine? Talk to me. Last 8 years, you buy Titus sardine? How many fish dey dey inside? Answer me now. How many dey dey inside? Four fish. After 4 years. And that time when na four fish, you know say the ororo dey swell up. You see the ororo. If you chop the fish, you can still use the ororo eat rice. I dey lie? People wey dey front no go understand wetin I dey talk. People wey dey back, you understand me? Because una wey dey front, una get money, so una no know wetin I dey complain about. Na so, 4 years later, the fish turn to two. The ororo come dey mix with water. I dey talk? Shey I dey lie? E dey mix with water. Yesterday, yesterday, before I come experience, I say make I buy Titus sardine. As I open am, I see crayfish and red oil. Wetin dey happen for this country? We need to vote. We need to vote. And now I wan talk something. You know say our new money dey come out. How many of una know? If you get the old one, no change am. Just pour ink put. Na the same thing. Na the same thing. Our country is blessed. This country is blessed. Na the only country wey dem use 18.7 billion take clear bush. And I see the waka dey come, I see bush for road. I no know where dem clear. How much dem take clear Sambisa forest? How much? If we wan clear water for this country, how much we take clear water? Now, before I carry myself comot here, my name na Akpororo. E don do, e don do, e don do. My daddy. My daddy, see am. I get fans o. I get fans. I don dey perform for, I don dey minister for this experience close to 11 years, abi 10 years. I never get bad day. God no try. Now make I comot with this one. Nathaniel Bassey dey sing now now. You are mighty o. The thing dey sweet. Mercy Chinwo come, e sing. E sweet. Donnie McClurkin come here. E sing. E sweet. Listen to me. Help me dey mix the worship song o. I get why o. Not just a single Western song o. Na make me like Pastor Paul. He dey always mix them. He go bring from my side. He go put our own. You know why? So that if the demon wey dey pursue you no hear Oyinbo, he go hear broken. Who dey give me time? No vex. My papa say make I stay. That's why I still dey talk. No vex. He say make I continue. If he give me sign like this, if he do like this now, I go go. I no dey fear anybody here. Na only him one. Whereas na him invite me. The rest people, okay, I dey fear Pastor Tunde. This country is blessed. That's why we are not scared. Anything wey happen to us, we go turn am to comedy. That's why we dey always play. No be so? You think about this country too much, you go die before your time. This country, make we leave am give God. I don talk am before. If you leave me, ask me wetin I want for next year. I for say make we vote Aso Rock. Just the building, make nobody dey inside. That place need to rest. Make e rest for 4 years. They need to fumigate Aso Rock. They need to fumigate am. One more. One more before I go. What is my name? I no hear you. What is my name? I go greet my first lady today. She tell me, "Akpororo, ah, you are handsome." But mama, I tell you many years ago, say one day I go fine. I tell you before. See, nobody is ugly. We are just broke. When money enter our hand, everything go shoot out. Na me be this. Na me be this. I'm going somewhere. Last. I should go. Okay. Thank you. Let's make I continue. I like the way these people dey set. You dey see Oyinbo. Holy Spirit speak. Holy Spirit speak to am. Holy Spirit tell am say, "My son, move." His anointing is dangerous. You for know, Nana. See, we love Naija. We are going nowhere. This country, no matter we complain reach, we no dey leave am. We don too suffer to leave this country. We must finish wetin we start. We no dey go anywhere. We are not giving up. Na here we go dey. Eh? No be so one man dey pray for Okoko. Omo, some poor men prayer no be here o. One poor man dey pray say, "Father, scatter this world." Make we restart again. Make I tell you the truth. Even though God scatter this world, we restart again. Some people go still poor. No be everybody go get money. That's why I dey tell people say, hustle o, hustle, make dem no use tinted glass car carry your wife. You come stand for the road, dey wave the motor, say na government official. Na your wife dey go so. You dey hear me? Listen to this one. Anybody wey you see wey travel comot for Naija, travel for 5, 10 years, come come back, come speak this English, say, "There is no place like home." E no bring money. If e bring money, e no go tell you, "I no understand." You no know say there is no place like home. Boy, go stay for 10 years. We dey fear you. E no bring money. If he bring, you go know. People dey ask me, "Akporo, why don't you stay with Pastor Paul? Why is it that anytime you go to Pastor Paul, you just greet him and you move?" No be my fault. I read Bible. Bible say on the last day, two shall stand and one shall be. If me and Pastor Paul stand, if trumpet blow, who go go? Answer me now, who go go? I no dey do pass myself. Na im make me, on the last day, before trumpet blow, I go stand with police on NEPA. Police no fit go heaven. Make me I dey here. If e dey go, I go hold him leg, I go drag. Where you dey go? Before I continue, I want to thank you specially, Pastor Paul. You make me strong. Na you turn me to this thing o. Now I can talk. I no dey fear. I can talk. Since the day wey I hear say dem give you money, I hear the money amount. You return am. Say you no want am. If no be say God speak to me, I only want tell you say, "Pastor, can you shift it with your leg to my side?" Na you make me strong. My papa no wan know. Dem no fit bribe am. That's why I tell Peter Obi that thing. E dey go program, dem no dey invite am now. No be if he use me play. See, listen to me o. I have Old Testament anointing. Okay, listen to me. God said that, "Akpororo, you need to preach." And I tell God wetin I want. Since when I tell God, I dey wait, he say go get back. I dey wait, make get back. Na wetin I tell am na be this. I say make I tell you whether I do bad. I tell am say if you want make I preach, first thing wey you need to do, organize program like this yourself. Sponsor and do the stage like this. Bring crowd like this. Then dem go introduce me. Church, meet your pastor. I'm not ready to suffer. I no wan start from, hey, hey, hey. I no get that strength. Number two, give me Old Testament anointing. Anointing wey fit take turn person to anything wey I like. Na my reason na be this. If I'm your pastor, you don't have work. You are my church member. I pray for you. I repeat, I pray for you. Work come. Dem come pay you. You carry my money. You carry my money. You carry am go another church. You and the pastor. What deco? I change you to different things. I change you to different things. That one na one. Number two. Number two, listen to me o. I notice that people do gossip men of God, including the church members. Dem go dey talk bad of your pastor for social media. You go support. Instead of make you defend your pastor, you go support. Me, your pastor. Dem dey talk bad of me. Na the comment section now dey go. As I check am, I go dey check am. As I check, dey go, I say, ah, Cecilia, ah, ah, or Jennifer. You know say dem sabi gossip, Jennifer. Ah, Jennifer, this is my church member. Hey, Jennifer, dog. I turn people to things. I don't want to. Old Testament anointing. Since when I tell God this thing now, I still dey wait for a call. He never gree get back. And I tell am say I want to preach. I want to preach. Listen. One man of God announced for church. He saw the women, if you know you love your husband, I want you to sow a seed according to the love you have for your husband. Na one woman na first come, the woman just drop 500,000. Boah! The pastor say, wonderful. Another one come drop 200, 100. One drop 50, one drop 10. One woman just come. She drop 200 naira. As the pastor dey tell am say, ah, madam, what is this, the level of the love you have for your husband? He said, no, pastor, abeg, give me 15 naira change first. Na 5 naira na I get to give am. Hey, hey, this man, he hold too much. As I talk the matter, now pastor make another announcement. He said, if you know that your husband has a side chick, raise your hand. Everybody. All the men, na so dem dey beg their wife. One woman wan raise her, the man hold her, say, "Do you want to disgrace me here? Put your hand down now. When we get home, we'll settle it. What's your problem now? Calm down." E no tey, the woman just vex. The woman raise her hand. "We are in church. Say the truth. Put the devil to shame." As the woman raise hand, the man of God say, "Wow, only one woman for the church." Man of God say, "My daughter, God will bless you for saying the truth. Church, give her 5 million." As dem give the woman 5 million, before pastor turn, everybody dey like this. Pastor say, "What happened?" Some say, "My husband, e get for Nigeria, e get for abroad." So, okay, dem don dey call me. Na Pastor Tunde voice be that. Na Pastor Tunde voice be that. But Pastor Tunde, Pastor Tunde, Pastor Tunde, answer me. Na me hold the mic. Answer me. Yes, Pastor Tunde. It's not there. I will see you next year. You know why I tell you? You know why I tell you? Because my show na May. I no wan hear say you die before that time. I no wan hear story. I will see you next year. God bless you.